Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing, mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Yua dah kơ tơlơi ruă ruê anai gơmơi pơđung đĭ grăp mơnit mông grăp hrơi kiăng ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh klă lĕ thâo pơñen. Yua dah lu mơnuih, ană pơčư̆ čan ta ră anai lĕ dŏ đing kơ lŏn čar tač rơngiao. Laih ƀing tơpul bruă, ƀu čang rơmang. Tăp năng tŭ ai hĭ lĕ bruă anai lĕ ƀu hmâo sĭt ôh. Mrô sa, dua. Laih dơ̆ng lĕ ƀing čar tač rơngiao ƀu hmâo mă bruă kơ kơđi čar. Lĕ kăn khăp kơ ană plơi pla rơmơ̆ ră anai. Yua anŭn hrơi anai gơmơi kiăng pơđung đĭ met wa. Brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen abih bang hơdră arăng tŭ mă bruă. Anŭn anai ană mơnuih ta met wa. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdip. Mông tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mông tơlơi hơ̆k mơak. Lu tăm yơh mơnuih kiăng. Lu tăm yơh mơnuih tơlôh nao. Samơ̆ găn kơ tơlơi tơnap, laih dơ̆ng bưp tơlơi rơmơ̆n pă, bưp tơlơi rơmă krư̆, bưp tơlơi čăm piêng, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh nao, ƀiă đôč yơh nao. Yua anŭn tơl tŭm klŭm gơmơi kiăng pơđung đĭ ruă ruê kơ lĕ kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng abih bang hơdră kơ pul arăng tŭ mă bruă, laih wơ̆t kơ wil pul ană ƀuôn sang met wa, plơi pla ta dŏ djru bruă kơ ană čư̆ čan ta anai tar ƀar anih. Hơnai arăng hmâo pơdơi ôh, gơmơi kiăng pơdah brơi ih thâo klă. Yua anŭn tơlơi anai hmâo hră mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do, VOA hmâo tơm thưr. Rĭm čô mơnuih, hlơi kơsem tuah, hlơi tui dlăng. Hlơi dŏ răng, hlơi dŏ čang rơmang ră anai. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn ră anai gơmơi kiăng thưr đĭ abih bang, brơi ih ƀuh klă. Gơmơi jing đung asăp Dega News Jrai hăng tơlơi tar ƀar mơnuih kiăng ană ƀuôn sang ta krăp dlăng. Laih dơ̆ng thâo răng, laih thâo krăn, kơ abih bang bruă brơi ih dŏ hlơr nao, brơi ih hmâo pran jua dŏ khăp kơ ană plơi pla ih pô, dŏ hơdơr kơ ană plơi pla ih dŏ ngă hlŭn kơ ră anai. Yua anŭn gơmơi pơđung đĭ grăp mơnit mông, grăp ƀlĕ. Anŭn ñu lĕ nhóm người Thượng được nhìn thấy sau khi họ đã gặp khó khăn trong rừng núi hơn 70 năm qua. Ih ƀuh hlâo dih mă mơ̆ng rơnŭk tơm ơi yă đưm truh anai lĕ 70 thŭn laih. Kiăng tui hăng ană mơnuih wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lĕ tơnap tap. Lĕ truh kơ ta ră anai, thŭn 2022 anai, hiư̆m pă ñu ƀuh. Ană Jrai bê ta hmâo kơ tơlơi tơnap. Kơnơ̆ng ăt, ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, hơdai kơ ană ƀuôn sang. Tui hiư̆m pă lĕ, arăng tui duah, tui sem arăng dlăng, pơ lŏn ala ta pô, hma pơdai ta pô. Čư̆ čan ta pô, kyâo pơtâo ta pô mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀu hmâo rơnŭk rơnua lĕ. Yua anŭn anai, ñu iâu anŭn, tơlơi ƀing arăng tui duah ñu phỏng vấn, anŭn ñu phóng viên quốc tế, ñu hmâo tui duah tui tơña tơm met đa ayŏng đa adơi plơi pla dŏ anih čar Mi dih. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ta dŏ anih čar Mi dih anai ñu tui kơ dah ruê anŭn ta rơngot mơ̆n ayŏng adơi ah plơi pla ta pô, ană Jrai pô bê ta pô. Ƀu kiăng anai hiăp hăng arăng ôh. Arăng tui tơña, arăng tui kơsem, arăng tui kiăng ta ruă ruê brơi. Brơi, mơnuih arăng thâo, arăng pơdah, ƀơi lŏn ala anai thâo. Samơ̆ đa lĕ, tơlơi pơhiăp đa lĕ ƀuh ană năm hiăp ƀing ñu ƀing Yuan anŭn. Anŭn tơlơi anai ta pơrơngot met wa. Kơ tơlơi anai arăng kiăng pơdah brơi kơ tơlơi soh Yuan ngă sat kơ ta, samơ̆ ta pơdŏp hĭ ta ƀu kiăng ruă ruê ôh. Lĕ ƀing Yuan. Sa, dua, tơdah ta lĕ ƀing Yuan ta ƀu kiăng phỏng vấn ôh ƀơi anăp ƀing Yuan. Pô yua hơget ta ƀu pơdah lĕ lĕ kơ bruă dăng ta pô lĕ. Ta ƀu pơđĭ ôh kơ ta pô lĕ. Ta thâo laih. Ta dŏ lŏn čar Việt Nam arăng tơjuă čăm piêng mă krư̆ lŏn ala čai tăp năng truh tơlơi djai. Samơ̆ ta truh čar Mi laih. Yua hơget lĕ ta ƀu pơdŏng lĕ. Tơlơi pơhing kơ ta pô grăp mơnit mông lĕ. Tơdah arăng anai tơña ta lĕ, ta lĕ arăng kơ Yuan lĕ. Yuan. Pă lĕ ƀu hmâo Yuan. Yuan sĕ lĕ, ih nao pơ Mi, Mi Yuan mơ̆n, nao pơ Prăng, Prăng Yuan, nao Trung Quốc, Trung Quốc Yuan mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ta lăng Yuan, ƀơi ñu tui kiăng pơdah kơ tơlơi soh. Ƀing Yuan kơnuk kơna cộng sản anai, ta kơ pơdah yơh. Ta hmâo huĭ ôh. Wơ̆t nao pơ Mi, wơ̆t nao pơ Prăng, ta pơdah abih bang. Jrai ta pơdah tơlơi Jrai mơ̆n, Đê ta pơdah, Đê Bahnar pơdah tơlơi Bahnar mơ̆n. Ta abih bang pơdah pơdjai abih bang. Tui hluai hăng arăng ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn anai pô phat kơđi met wa. Ƀu djơ̆ hmâo tơlơi dưi kơ gơ̆ pô ôh. Tơlơi dưi yua mơ̆ng ană ƀuôn sang ta pô, ta thâo pơdah tơlơi soh arăng ngă sat ta. Arăng phat kơđi, arăng phat kơđi kiăng tơ mơnuih pôl, ƀu djơ̆ arăng phat kơđi kơ một số, pô sa čô pô dih ƀôdah pô anai ôh. Yua anŭn. Yua anŭn hă anai ñu lĕ quốc tế quan ngại về người Thượng. Yua kơ pul djă bruă arăng ƀlơ̆ng bơngăt yua hăng tơlơi yua dah kơ ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo klă ôh. Laih dơ̆ng dŏ weh hĭ, dŏ pơdŏp hĭ kơ tơlơi soh Yuan ngă kơ ta. Tăp năng Yuan pơdjai ta lĕ kăn pơdjai lơ̆m mơ̆n. Yuan krư̆ tăp năng lĕ kăn krư̆ lơ̆m mơ̆n. Kiăng ƀuh ană Jrai ta kah pơdah brơi. Kiăng ƀuh Mi kah pơthâo brơi. Mi ăt jơmă quốc tế mơ̆n, Yuan ăt jơmă bruă quốc tế mơ̆n. Yua hơget, abih bang ră anai tơlơi anai lĕ ta kơ pơkơdơ̆ng pơdŏng abih bang ta hmâo ruah kơ pô hlơi ôh. Rŏh ta hơčâo Yuan đôč mĕt wa. Khă dah cộng sản ih khŏm ră mơsĕ mơ̆n. Ih krư̆ mơi, čăm piêng mơi, ta anai ih ngă kơ mơi. Ta khŏm pơdah pơ ñu, ta ƀu huĭ ôh. Yua anŭn ta thâo mă bruă kơ ñu. Anai ta hmâo kơđi hăng Yuan. Pơ kiăng ta pơdah pơ Prăng, pơdah pơ Mi. Mi thâo krăn mơ̆ hă. Mi ƀuh mơ̆ arăng čăm tha. Mi thông tin báo chí ñu hiư̆m pă, ñu ră ruai tơlơi Jrai tơ Yuan mơ̆ hă. Ăt Yuan mơ̆ ñu yua ƀu yơh. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ta thâo klă kơ tơlơi anai. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih. Yua dah kâo hmâo lu tơlơi kơƀah mơ̆n mĕt wa, kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n. Tơdah kâo pơkăn kơ tơlơi anai, tơdah kâo hmâo tui duah. Tơdah kâo hmâo tui sem. Kâo lĕ arăng Yuan sem. Samơ̆ tơlơi tơpul Yuan, abih bang Yuan ăt ñu mă bruă Mi mơ̆n. Ta ƀu djơ̆ ta hil kơ pơhiăp kơ ñu mĕt wa, ƀing Yuan. Ta hil kơ bruă kơ ñu ngă. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu sa đôč. Kâo pô kâo dŏ hăng Yuan, Yuan čăm piêng, Yuan čăm krư̆. Anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh, thâo krăn tơlơi hơdip Yuan. Lu ayŏng adơi hlơi pô kăn čơkrư̆. Ƀu hmâo mơ̆n ñu. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi Yuan ñu lĕ hmâo mơ̆n, tơlơi pơhiăp kơ ñu. Hiư̆m ñu lĕ, tục ngữ ñu lĕ, muốn bắt con cọp con ñu lĕ, háo vào hang cọp, anai yơh. Ta ƀu hmâo phara ôh. Ih kiăng thâo tơlơi soh ñu, ih khŏm mơmŭt, thâo ñu pơdah kơ bruă ñu ngă. Tơdah ih ƀu pơdah kơ bruă ñu ngă anai ih. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pơnah phara, ta pô pơdjai kơ ană ƀôn sang ta pô. Ih thâo mơ̆ mơ̆ng thŭn 2001. Kâo ruai mơ̆ tui kâo ƀuh klă. Tăm arăng čăm piêng ngă sat tui thŭn 2001 đôč mĕt wa. Mơ̆ mă thŭn lĕ hlâo kơ anŭn. Mă mơ̆ng thŭn 75 kâo ta ƀuh yơh ta kâo ta thŭn dua ƀiă. Tơlơi anŭn ƀing mĕt wa ơi yă ta yơh ƀuh. Ƀing Yuan ngă sat čăm piêng kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Laih dơ̆ng anai kâo kiăng prăk pơthâo kơ abih bang. Ñu yua số phận của người, số phận của một nhóm người Thượng gốc Việt được cho là đang ẩn náu ở Campuchia. Cao ủy Liên Quốc về người tị nạn hôm thứ Bảy vừa qua quan ngại sau các sắc tộc Tây Nguyên ở Campuchia và Thái Lan. Nhóm người này với mục đích là tổ chức đòi hỏi về nhân quyền và tôn giáo trong nước. Ih ƀuh, arăng thâo kơ tơlơi anai. Ană mơnuih ta, ană ƀôn sang ƀu hmâo rơkâo kơ tơlơi pơsăn pô kăn ôh ta đuaĭ lŏn ala ta čăm piêng krư̆ ta, tăp năng djai kơ tlâo tơm. Rơkâo kiăng sa rơngai kơ tơlơi đaŏ, dua lŏn ala ta pô. Anŭn yơh lĕ. Tơm anŭn yơh ană ƀôn sang ta. Huĭ hmâo mơ̆ hă? Mơ̆ng mơi UN ƀơi Liên Hợp Quốc ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ƀing ană Jrai pê ta yua trộm cắp hă? Yua pơdjai mơnuih hă? Yua tơlơi dŏp hă? Hmâo mơ̆, ta hmâo. Kơnơ̆ng kơ či dua yơh ană ƀôn sang wơ̆t Jring, Jrai, Đê, Bahnar kơ sa dua đôč. Tôn giáo nhân quyền yơh, tơlơi đaŏ hăng tơlơi kơ găl anai. Tơlơi đaŏ ta kiăng kiă kriê ta pô, sang jơnum ta pô, ƀu kiăng Yuan wai lăng ta ôh, sa. Dua dơ̆ng, nhân quyền, quyền ta kiăng kơ quyền, quyền ta tự quyết. Lŏn ala ta pô, ană ƀiă ta pô, klông klông djuai ta pô, wai lăng ta pô, kăn kiăng ñu wai lăng ta mơ̆n. Yua quyền anai, quyền ta kiăng. Kơnơ̆ng dua anai kơ ta. Samơ̆ ih trao đổi hăng ñu, ih pơdah hiăp hăng ñu. Ñu lĕ ih phân biệt chủng tộc, chia rẽ đoàn kết. Anai ñu tơdah ta phân biệt ñu, tơdah ta chia rẽ kơ ñu. Anai ñu mơ̆ng Hà Nội ñu truh mơ̆ Tây Nguyên ta. Ñu ƀu truh ôh. Mă mơ̆ng thŭn 75 anai ta blah djai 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 laih. Đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta đưm tơ lu pơphao pơtuang. Tăp năng ƀing Mi kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta anŭn, ană Jrai pê ta găn ƀu brơi ôh pap. Bảo Đại ta jum mơ̆, Thiệu ta jum mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hơnai cộng sản kơnuk kơna kơ ƀing Yuan rŏh Hà Nội anai, anai ñu trŭn pơ ta, ta jum mơ̆ ñu ƀuh yơh. Yuan miền Bắc anai lĕ. Yuan Bắc Kỳ, ta jum mơ̆ ta ñu. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ñu lĕ ta anai, hơnai ñu dŏ hăng ta laih. Sai ra pih, plei pla ta djel, ană ƀiă ta ngă hlŭn phiao, kyâo tâo pih ñu sĭ. Lŏn ala ta abih ñu mă, ñu dŏ lĕ ta chia rẽ đoàn kết dơ̆ng mơ̆n. Ih pơmĭn bĕ kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ ta dŏ chia rẽ đoàn kết. Yua ta khăp kơ ñu, ta brơi lŏn kơ ñu. Brơi ñu mă pơtâo ta, brơi ñu sĭ kyâo ta ƀu yơh. Brơi ană biă kơ ñu, ană biă ta lŏn ngă hlŭn ñu pơ miền Bắc tih anai ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ ta dŏ chia rẽ đoàn kết ñu mơ̆n. Anŭn anai arăng tŭ tlah kơđi abih bang bruă tơ ih tŭ lăng mĕt wa ih ƀuôn sang. Arăng hmâo pơdơi ôh tơ mă bruă arăng kơsem mơneč ñu. Arăng ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang ha čô rô djai yua kơ ta pơpơgăl hăng bruă tơlơi kơđi čar. Bruă anai ta kơ pơdah abih bang bruă. Jring jre đe pơhna tar ƀar mơnuih lŏn ala brơi arăng thâo Yuan anai. Brơi ñu tuh nô kơ ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ng gih kơdih anai. Tơdah arăng nao tơlơi blah, tơdah nao hăng tơlơi hil, samơ̆ nua tơm ñu đom nư ta lĕ ñu đôč. Pơ ta nao tơlơi ôn tu, nao tơlơi keh kăl, mơ̆ng anai pơ anăp. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, arăng sa đom, ñu sa đom nư, kơ anih mơ̆ng tơña Dega ñu sa tla kơ lĕ ƀơ̆ tơm ƀai. Ñu pơdjai mơnuih, lŏn ala ñu sĭ, ñu khŏm tla kơ lĕ. Pơdah arăng nao tơlơi hlơr hiư̆m pă. Ñu hmâo tla tơ̆ng tah. Ñu yua chiến trường, chiến lược về chính trị, ñu tơ anŭn yơh. Tơdah ih nao tơlơi hlơr, kơnăm ih luč. Ƀôdah ih nao ôn tu hăng tơlơi keh kăl, tơm kơnăm ih dŏ. Yua anŭn hă anai ƀing tơpul djă bruă ơi khua ta, lu mơnuih mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao arăng dŏ tuah sem, kiăng nao hăng tơlơi ôn tu. Yua ta lĕ, lu tơlơi kơƀah ană ƀuôn sang ta. Tơlơi hrăm ta, laih dơ̆ng tơlơi kiăng abih bang bruă, ta lu mơ̆ tơlơi kơƀah hiư̆m pă, arăng nao tơlơi ôn tu kah, arăng thâo pơhrăm kơ ta, arăng thâo mă bruă kơ ta, djru kơ ta. Đơi lĕ lŏn Tây Nguyên ta lĕ, ta nao tơlơi blah ngă tăm hiư̆m pă. Lu biă ñu ih hợp đồng hăng arăng, 10 năm hoặc 20 năm hoặc 50 năm. Arăng dŏ hăng ih. Pơpha arăng hlâo. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă arăng nao ôn tu hăng nao tơlơi kiăng tôm klôm ta pô yơh mĕt wa. Yua anŭn mơi hơ̆k mơak tơlơi anai ayŏng adơi ta kâo hmâo pơhiăp. Hăng tơlơi kâo tui duah tui sem arăng hmâo pơblang. Hăng tơlơi keh kăl, hăng tơlơi hlơr. Hăng tơlơi đăp năng. Mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơnung đĭ Dega News. Brơi kơ ană ƀuôn sang krăp lăng, dŏ čang rơmang krăp mông krăp lĕ. Kâo hơ̆k mơak ƀing krăp lăng ayŏng adơi. Anai ta ƀă anih ta ƀuh plơi.